Nyob zoo, muaj ib qho xov xwm tshiab na, tam sim no yog hais tias leej twg muag khoom online nyob rau teb chaws Nplog no, yog tias tsis mus ceeb tau nom tswv ua ntej ces lawv yuav muab nplua nyiaj zaum thawj thawj yog tias tsis muaj, tsis mus khwb thaj npias na yom, ces yog 3 lab kib ntawd na. Ho yog tias mus khwb thaj npias lawm tiam sis mas ua lag luam tsis raws ib yam li qhov mus khwb thaj npias ntawd ces yog yuav mag nplua yog 10 lab kib. Ok, yog li ntawd nej cov uas yuav ua lag luam online los kuj yuav tsum saib thiab seb ho mus li cas na. Kuv pom li ntawd ces kuv muab li ntawd coj los hais qhia rau nej xwb. Yog li ntawd ntawm koj ne koj xav li cas, puas tsim nyog nom tswv Nplog ua li ntawd los tsis tsim nyog? Raws li kuv xav mas ua li ntawd los nws kuj yog ib qho uas tsim nyog kawg nkaus li thiab, tiam sis yog koj yuav ua li ntawd mas yog tias cov neeg lawv nrhiav tsis tau nyiaj yom, yog lawv nrhiav tsis tau nyiaj lawv tsis pom qab nrhiav nyiaj li cas, koj yuav tsum yog tus neeg uas mus qhia kiag hau kev rau lawv nrhiav nyiaj tias nrhiav li no no mas thaum lawv ua dab tsi lossis ua luam dab tsi koj mam mus hais kom lawv khwb thaj npias na lawv xiam nyiaj rau koj. Yog ua li no mas kuv ntsia zoo nkaus kuj ncaj ncees thiab, tiam sis no zoo nkaus lawv tos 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 yog hais tias leej twg muaj kiag ib qho kev nrhiav nyiaj dab tsi ces lawv cia li zoo yam hais kom yus mus xiam kiag nyiaj rau lawv no, lawv tsis muaj kev pab neeg dab tsi na yom. Ces raws li kev xav ntawm kuv ces kuv xav li ntawd, tiam sis mas tseg seb nej ho xav li cas kuj sau ntawv tuaj sib nug rau sab hauv qab hauv no.